Es por su bien. Tranquilo, tranquilo, Simon. Te las quitaré. Relájate. Simon, ¿quieres calmarte, por favor? Mami, papi, mami, papi. Dile que apague eso. Mami, ¡Apágala! ¡Apaga la sirena! mami, papi. Simon, oye. Mira, ¿quién es? ¿Es una foto de tu madre? Simon, no necesitamos llamar la atención. Simon, deja eso en paz, ¿quieres? Deja los botones. Oye, ya, tranquilo. Ya, deja eso con un demonio.